السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وألهمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. قال المصنف رحمه الله ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. Berkata musannif, iaitu tue kitab Faridatul Faraid, Syekh Ahmad bin Muhammad Zain bin Mustafa bin Muhammad Al-Fatani, bermula ilmu tauhid itu ibarat daripada perhimpunan. Barang yang diiktikadkan, yang dibangsakan kepada agama, yang diambilkan daripada dalil yang diyakinkan. Bermula ilmu tauhid. Ilmu tauhid ni namo yo banyok. Ado ore panggil ilmu kalam, ado panggil ilmu tauhid, ado panggil ilmu usuluddin, ado panggil al-fiqhul akbar. Jadi, ado banyok namo lah, hok tulah belako. Makna ilmu tauhid, tauhid tu daripado bahaso Arab tauhid, daripado wahhada, yuwahhidu tauhid, artinya mentauhidkan Allah. Makna mentauhidkan Allah, iaitu iktikad bahawa Tuhe tu satu. Daripado firman Allah Ta'ala, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad." Katakanlah, Allah, qul huwa, ia, Tuhe tu Allahu ahad, Tuhe yang tunggal satu. Allahus samad, yang ditumpu. Lam yalid, tidak diperanakkan. Lam yalid, tidak beranak. Walam yulad, tidak diperanakkan. Walam yakul lahu kufuwan ahad, dan tidak ada hok yang setara dengan Tuhan. Dan makna mentauhidkan, makna kita tidak syirik dengan Allah. Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal 'amalan salihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Makna tauhid, makna kita iktikad Tuhan hok yang menciptakan langit bumi semua ni ialah Allah. Dan tidak ada Tuhan disembah melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Dan tidak syirik dengan Allah dalam ibadat akan sesuatu. Tu makna tauhid. Sebab tu bermula ilmu tauhid. Ilmu ni, gapo dio ilmu? Ilmu ni, iaitu kito tahu bare hok sungguh, bare hok keno. Dale bahaso Arab ni, ulamo-ulamo beri takrif tauhid, tauhid tu idrakus syai' ala ma huwa alaih. Kito tahu sesuatu di atah bare, Bare makno di atah sifat-sifat yang iyo bare tu kenolah tu sungguh. Misalnyo, kito tahu kato masjid Lubuk Bede ni terletak di Betong. Mako hok sungguh pulo tu, ore panggil ilmu. Kalu ore tanyo, "Masjid Lubuk Bede di mano?" Duk jala, ore panggil jahil. Tak keno. Tak keno, tak dok sungguh, ore panggil tak betul. Tak betul tu jahil. Kalu hok betul, hok keno, hok sungguh tu, ore panggil ilmu. Idrakus syai' ala ma huwa alaih, panggil ilmu. Ilmu tauhid, maknonyo ilmu hok yang mengaji atau hok yang dipelajari dengannyo, hok kito belajar dengan ilmu ni akan tentang tauhidkan Allah. Atau akan dalil-dalil, akan dalil-dalil. Nah, bukti-bukti yang menunjuk di atas bahawa Allah Taala tu satu. So, tu panggil tauhid. Masuk sebenarnyo kalu kito kato ilmu akidah, ilmu tauhid, jadi makno kato ilmu ni kecek tente masalah tauhidkan Allah. Sebenarnyo dale ilmu tauhid ni banyok caro dio nyo, bicaro dio tu banyok tente masalah sifat-sifat Allah dan sifat-sifat Nabi, dan tente masalah alam ghaib, syurgo, nerako, malaikat, jin, syaitan, dan hisab, haud, semuo. Nah, jadi caro ilmu tauhid tu banyok. Nah, sebab tu bermulo ilmu tauhid itu ibarat, makno ialah ibarat. Ibarat daripado perhimpun ni. Barang yang diiktikadkan. Perhimpun ni barang diiktikadkan. Maknonyo ilmu tauhid ni ialah beberapo perkaro yang berhubung dale masalah iktikad, masalah pegange lah. Iktikad ni pegange. Supo kito pege kato ado Tuhe, pege kato Tuhe Allah lah yang menciptokan langit bumi. Dan pege kato Nabi Muhammad Rasulullah. Pege kato sikit lagi ni ado alam barzakh, dale kubur, ado soal Mungkar Nakir, ado syurgo nerako, ado hisab. Tu panggil bagai iktikad belako tu. Sakut paut dengan jin, syaitan, wahyu, malaikat Jibril, malaikat apo semuo, bare hok kito wajib iktikad. Ha, bare hok kito wajib iktikad, bare hok kito ni wajib iktikad, bare hok Tuhe sebut dale Quran, dale hadis. Deh. Tuhe royak gapo dale Quran, wajib kito keno berime. Deh, dengan Quran sakni tu. Mako semuo apo hok Tuhe sebut dale Quran, kito keno berime belako. Nah, kerano kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi. Semuo tu berime dengan Allah, kepado Allah dan malaikat, wa kutubihi, dan kitab-kitab Quran. Keno percayo semuo bare hok sebut dale Quran sakni. Neh. Ha, tu bare hok Tuhe sebut. Ado bare hok Tuhe sebut tak dok berlaku lagi. Ha, supo ore duk tafsir ayat wa qadayna ila bani Israila fil kitab latufsidunna fil ardi marrataini wa lata'lunna 'uluwwan kabira. Fa idza jaa wa'du ulahuma ba'athna 'alaikum 'ibadan lana أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. Lah ni ore duk kecek tete banyok duk pere ke di Palestin ke. Ha, puok kito duk tahu belako lah ni. Nah. Mako lah ni duk pere di Palestin. Jadi Tuhe royak doh tu. Atau ore Yahudi ni, وقضينا إلى بني إسرائيل. Kami telah qada, telah menentukan kepada Bani Israel, وقضينا إلى بني إسرائيل لتفسدن في الأرض مرتين. Mereka itu akan buat rosak di muka bumi dua kali. Nah, ولتعلن علوا كبيرا. Dan mereka akan naik di atas muka bumi ni dua kali. Jadi besar dua kali. Lah ni besar benar lah ya. Tengok apo kato Hamas sere masuk kejut. Deh. Semuo ore pakat sokong yo belako. Ore Palestin mati 40 tahun lebih doh. Tak dok roh nok bile nyok mano, tak dok biso kecek sikit abuk. Israel duk bom rumoh ore, tak dok belawe. Samo tahang dok. Kalu nok murih tu bom doh, ikut keno dio. Tak dok biso kato gapo. Tak dok biso kato sore abuk. Pakat sokong dio. Ha, kerano dio duit banyok. Dio besar hebat. ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليهم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. Dulu ni Tuhe hata doh. Deh. Koh maso dulu yo biaso naik doh. Lepah tu besar. Nah, jadi fasad, dio buat bendo tak molek, mako Tuhe hata. Dan Rajo Malik, apo Rajo Babil, koh itu tu Bakhtansar. Mari sere, ambik Palestin straight doh. Pah terik ni, yo pun naik tinggi. Yo belako, ekonomi ore duk pege dunio ni, yo belako. Dio duk วางแผน. Dio ado องค์กรลับ apo Masoni, apo dio panggil Masoni. Masoni eh. องค์กรลับ, องค์กร gapo banyok puok yo duk วางแผน dale dunio ni. Lepah tu, doh bilo dio banyok วางแผน saat ni tu, ore pakat sokong dio. Tapi Tuhe royak kato, yo akan naik terik ni. Ni pado sebut lah hadis ke. لا تقوم الساعة. Tak berlaku kiamat حتى يقاتل المسلمون اليهود. Nah, tak berlaku kiamat sehinggo ore Isle buleh bunuh ore Yahudi. Yo lari duk lek belake batu-batu royak, lek belake pokok kayu, pokok kayu royak, melainke satu pokok kayu, iaitu pokok Al-Gharqad. Pokok tu pokok Yahud, tak royak tu. Jadi nanti tengoklah. Nah, pah hok terik ni, napok-napok atau ku dak pe lagi tu jadi besar lagi. Dah kerano gapo? Kerano Hamas tu ado alat pere ambik mano tahulah. Negeri yo sepik yo, duk 2 juto ketak-ketak itu yo. Mugo demo Hamas duk situ dekak nge lauk. Demo kiro tu kalu lari tu lari kok lauk, nok gi mano, mati dale lauk tu. Nok gi kok Mesir, Mesir pun kerajae peseng duk turut Amerika belako. Katuk atik susoh lah. Dan ado sebut oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi, لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق atau على الدين، قاهرين لعدوهم، قاهرين atau قاهرين لعدوهم، لا يضرهم من خالفهم. لا يضرهم من خالفه إلا ما أصابهم من وعلاء. قالوا: Mereka itu, "Aina hum ya Rasulullah?" Qala, Nabi kata, "Fi Baitul Maqdis wa aktaf Baitul Maqdis." Ado satu golonge daripado umat aku saat itu, zahirina alal haq. Duk timbul. Napok kato dio ni duk di atah bendo hok benar. Bendo hok sungguh, di Palestin tu tanoh puok dio belako. Puok dio duk hok sah. Li aduwwihim qahirin. Dan mereko duk lawe kerah situ denge seteru saat ni. La yadurruhum man khalafahum ila yaumil qiyamah. La yadurruhum man khalafahum. Tak dok wak wi darat apo. Ore pakak tak sokong yo sereh buk pun. Illa ma asab min wa'la. Melainke bare hok keno susoh hidup yo lah. Seperti air payoh, gotu payoh, api tak dok. Susoh begitu. Tapi duk lawe situ. Mereka tu berkata, "Di mana? Di mana mereka itu?" Nabi kata di Baitul Maqdis dan di tepi-tepi Baitul Maqdis. Iaitu, kalu kiro keno puok dio. Keno dio lagi doh, tak dok ore lain. Jadi, Tuhe royak lamo tu. Bendo tu. Nah, ore Isle duk cayo situ. Tak sapa pun mati pun terik doh, tak dok apo lah. Mugo gok. Puok kito mugo Quran royak lah. Hadis royak. Ore sangit. Wa qadayna ila bani Israil latufsidunna fil ardi marratain wa lata'lunna 'uluwwan kabira. Tuhe royak. Kato puok yo ni. Sebab tu kito tu cayo situ. Nok misal lah deh. Lepah tu, ore panggil bendo-bendo hok Tuhe sebut dale Quran, kito wajib iktikad. Seperti Tuhe sebut, "Wa nufikha fis sur, fa idza hum minal ajdathi ila rabbihim yansilun. Qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadza ma wa'adar rahman wa sadaqal mursalun." Nah, dan apabilo disiup suna sangkalo, tibo-tibo semuo pakak bangun pado kubur belako. Jadi kito cayo supo Tuhe royak lah. Tu panggil iktikad, bare hok Tuhe sebut dale Quran. Nah, dan Tuhe sebut, wa anna zalzala, apo, wa annas sa'ata atiyatun la raiba fiha. Dan bahawo kiamat tu akan berlaku. Wa annallaha yab'atsu man fil qubur. Dan Tuhe akan bakik semuo ore dale kubur. Kito keno cayo jugo. Jadi semuo hok Tuhe royak tu kito cayo belako. Nah. Ha, tu dan Tuhe royak kato akhirat esok. Muluk tak leh kecek. Kaki kecek, tange kecek, al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pado hari hok yang tidok bertutur kato dan oleh muluk dan bertutur kato, pado hari hok kami kunci di atah muluk-muluk dan bertutur kato oleh tange-tange, disaksi oleh kaki. Kito percayo lagu tu. Nah, dan Tuhe sebut, wa nufikha fis sur. Disiup suna sangkalo. Fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man syaa Allah. Disiup suna sangkalo. Nah, mako mati bih semuo ore. Thumma nufikha fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. Apabilo tiup suna sangkalo sekali lagi, pakak bangun bih. Ha, kito keno pege lagu tu, ore panggil iktikad. Ore panggil iktikad tu, pegenge. Dan serupo tu jugo, kalu Tuhe sebut tu, "Qul huwallahu ahad," katakanlah Allah satu. Kito iktikad Tuhe eso. Dan tahu Tuhe kato, "Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyam." Kalu Tuhe kato Tuhe wak langit bumi, ha, kito percayo lagu tu, panggil iktikad, pegenge, pegenge. Semuo pegenge tu panggil iktikad. Sebab tu akidah ni, tauhid ni, nah, Ibarat daripado perhimpunan barang yang diiktikadkan. Barang kito pegang sakut paut ngan ilmu tauhid banyok. Ni kito ngaji kitab Faridah. Kalu kito ngaji kitab ilmu tauhid hok besa-besa, mako sebut semuo, dio bagi satu panggil uluhiyat atau ilahiyat. Ilahiyat ni sakut paut ngan Tuhe. Sakut paut ngan Tuhe ni. Neh. Sakut paut dengan dalil-dalil kato ado Tuhe, dalil akli, dalil nakli, dalil akli. Dan sakut paut dengan sifat-sifat Tuhe. Sakut paut dengan namo-namo Tuhe, Asmaul Husna. Semuo. Yang duo tu panggil an-nubuwat. Nubuwat ni iaitu sakut paut dengan nabi. Neh, apo bezo di antaro nabi dengan rasul? Takrif nabi, sifat-sifat nabi. Adokoh nabi buleh jadi ore tino misal? Ko ore jate sajo. Lepah tu nabi ado berapo ore, rasul ado berapo ore. Ado. Sakut paut ngan rasul nabi tu. Bab nubuwah. Yang tigo panggil al-mughayyabat. Mughayyabat ni atau al-ghaibiyat. Sakut paut dengan perkaro ghaib. Serupo ngan jin, syaitan, malaikat, neh, alam barzakh, soal Mungkar Nakir. Lepah tu pulok bakik pado kubur, hisab hari kiamat, balase syurgo nerako. Panggil ghaibiyat. Hok yang akhir panggil al-kauniyat. Kauniyat ni hal alam. Sakut paut atau usul asal manusio daripado gapo. Nabi Adam daripado tanoh. Jin daripado gapo? Daripado api. Tuhe buat pado api. Malaikat pado cahyo. Semuo tu alam, bumi, semuo. Neh, ore panggil kauniyat. Neh, sebab tu ore panggil perhimpun ni semuo tu yang diiktikad, yang diiktikad bare kito keno pege. Pege tak dok payoh gapo. Kito pege ni percayolah, kito percayo. Tapi rukun dio hok asah. Neh, hok kito keno pege tu, yo tak lepah dari perkaro tu yo. Bilo sakut paut. Nah, yo tak lepah pado perkaro tu yo. Iaitu rukun iman tu yo. Sebab tu Jibril mari tanyo Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Mal iman?" Apo iman? Qala, Nabi kato, "An tu'mina billah." Keno percayo pado Allah. Percayo kepado Allah. Hok tu sakut paut ngan hal Tuhe. Wa malaikatihi, sakut paut dengan malaikat. Wa kutubihi, dan kitab-kitab. Wa rusulihi, rasul-rasul. Wal yaumil akhir, dan hari akhirat. Wal qada khairihi wa syarrih. Dan qada hok baik dan tak baik. Semuo habih lah tu. Dio sebut ne perkaro tu masuk habih semuo bare hok sakut paut ngan iktikad. Neh, hok bab sakut paut dengan bare iktikad, pege dah keno percayo bendo tu. Ha, tu makno barang yang diiktikadkan, yang dibahasakan kepada agamo. Makno yang dibahasakan kepada agamo Islam lah. Neh. Ha, yang dibahasakan kepada agamo Islam, maknonyo pegange dale agamo Islam. Pegange-pegange hok kito keno iktikad dale agamo Islam. Yang diambilkan daripada dalil yang yakin. Ambil pada dalil yang yakin tu duo. Pertamonyo dalil nakli. Dalil nakli ni iaitu Quran. Yang keduonyo hadis mutawatir. Kalu bab dale bab akidah ni, ore panggil keno ambik hadis mutawatir. Neh. Ambik pado Quran dan hadis mutawatir. Duo tu lah. Kerano Quran ni, Tuhe sebut, "Nazzala alaikal kitaba bil haqq musaddiqan lima baina yadayhi wa anzalat taurata wal injil min qablu hudan linnas wa anzalal furqan." Nazzala alaikal kitaba bil haqq. Tuhe turun di atah engkau kitab bil haq, denge isi kandunge hok sungguh, hok sebenar. Sebab tu wajib kito ambik dalil pado Qure dan hadih. Sebab Nabi ni, wa ma yantiqu anil hawa, Nabi tak bertutur kato pado hawa nafsu. In huwa illa wahyun yuha, tidok ado apo Nabi duk kecek melainke wahyu pado Allah. Ha, yo gi tu, sebab tu kito keno percayo. Tu maknonyo daripado dalil nyo jadi yakinkan. Habih kat tu. Dan bicaro ilmu ini, ha, dio bicaro ni panggil maudhu'. Maudhu' makno tajuk, ilmu ni caro hal gapo. Yo keno tahu. Dan bicaro ilmu ini ialah pada zat Allah Ta'ala. Ilmu ni caro pado zat Allah. Nah, pado zat Allah ni tu, nah, iaitu tente masalah ilmu ini caro hal zat Tuhe, makno dalil-dalil. Dalil-dalil di atas ado Allah dan dalil-dalil atas wajib adonyo Allah, dan bicaro tente masalah sifat nafsiyah, tente masalah ado zat Tuhe sakni. Yo Tuhe ni, ore panggil bilo kito ngaji sakut paut nge Tuhe ni, kito ngaji tente sifat-sifat Tuhe lah. Cumo kito ngaji sifat-sifat Tuhe sebenarnyo yo gini. Dale ภาพรวม hok dale Qure ni. Dale Qure ni Tuhe sebut. Nah. Dale Qure ni, iaitu Tuhe sebut dalil. Dalil kato ado Tuhe. Nah. Wa min ayatihi an khalaqakum min turab, thumma idza antum basyarun tantashirun. Ha, tu dale Qure sebut begitu. Di antaro ayat Tuhe ni bahawo Tuhe jadike kamu pado tanoh. Mako tibo-tibo kamu tertabur di merato tepak di muko bumi. Itu ayat Tuhe. Ha, tengok manusio duduk di Afrika, duduk di Amerika, duduk di ทวีป Australia, Asia, semuo manusio duduk rato-rato ni dalil kato ado Tuhe. Nah. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Dan di antara ayat Allah, Tuhan jadikan bagi kamu pasangan daripada diri kamu. Makna bini-bini kita ni ada bini. Deh, keluarga ni. Deh, ada keluarga ni, iaitu keluarga ni dalil kata ada Tuhan juga. Deh, tengok Tuhan sebut. Ha, tu ayat-ayat apa panggil. Wa min ayatihi, dan di antara ayat Allah Subhanahu wa Taala, di antara ayat Allah Subhanahu wa Taala, wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Inna fi dzalika la ayatin lil alimin. Di antara ayat Allah Subhanahu wa Taala, bahawa Allah Taala jadikan langit bumi semua dan Tuhan jadikan berlain bahasa, kulit, warna. Itu ayat Allah Taala juga. Wa min ayatihi manamukum bil laili wan nahar. Di antara ayat Tuhan, kamu tidur. Nah, di siang malam. Kita tidur tengah hari malam, tidur tu ayat Tuhan. Tanda Tuhan juga, inna fi dzalika la ayatin liqaumin yasma'un. Wa min ayatihi yurikumul barqa khaufan. Apa ni? Wa min ayatihi yurikumul barqa khaufan wa tama'a wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an. Nah, Wa min ayatihi, Tuhe sebut wa min ayatihi yurikumul barqa khaufan wa tama'a, yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an fayuhyi bihil arda ba'da mautiha, inna fi dzalika la'ayatan liqaumin ya'qilun. Nah, ado kilak gapo semuo tu dale ayat. Jadi, kito nok oyak sini, iaitu bahawo dalil-dalil kato ado Tuhe. Tuhe sebut banyok dalil-dalil kato ado Tuhe tu banyok dale Quran ke. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat wa ilas sama'i kaifa rufi'at. Tengok, Tuhe suruh tengok pado uto, deh, tengok bukik, gunung, semuo jadi dalil kato Tuhe belako. Ha, tu. Hok tu tu ore panggil dalil, hok Tuhe sebut dale Quran. Dan ado dalil akli, dalil aka kito. Kito duk ngaji lalu Tuhe duo. Tuhe sebut jugok dale Quran apo tapi, nah, lau kana fihima alihatun illallah la fasadata. Kalaulah ado dale langit bumi duo Tuhe, la fasadata, rusok. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idzal labtaghau ila dzil arsy sabila. Kalu Tuhe ado banyok gok pakak berebuk lawe Tuhe duk tarah tu. Neh. Kalu Tuhe ado banyok gok. Ha, Tuhe mempunyai arasy, itu Allah. Ha, Tuhe oyak gok dalil akli dio panggil. Suruh kito mikir. Ha, semuo tu sakut paut denge zat kato ado Tuhe, situ lah kito naknyo. Deh. Dan caro hok zat Tuhe ni, zat Tuhe tak serupo. Nah, zat Tuhe ni tak serupo denge makhluk. Zat ni ado. Zat Tuhe ni ado tapi tak serupo denge makhluk. Ha, Tuhe sebut, "Laisa kamitslihi syai' wa huwas samiul basir." Tidok serupo Tuhe denge sesuatu pun. Sebab tu mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah, Tuhe tak serupo ni buke berjirim, buke berjisim. Buke berjirim ni buke bendo tokoh tubuh serupo kito, buke jisim, buke gapo. Ha, tak serupo denge setengoh-setengoh ni, kalu Wahabi ni dio kato Tuhe ni, dak, kalu takdok tubuh, takdok gapo yo tu takdok. Nok gi pege ke mano? Ha, tengok tu belik ore lain. Neh. Sebenarnyo Tuhe oyak siap dale Quran. Neh. Sebab tu Ahlus Sunnah wal Jamaah pege Tuhe ni ado, zat Tuhe ado. Tapi Tuhe tak serupo. Dan buke berjirim, buke berarad, buke bertubuh bade tokoh tubuh cokoh, takdok lah. Pah bek mano? Kito tak leh nok meliputi lah Tuhe. Dah tak leh nok meliputi. Tu kito tak tahu, seroh Tuhe lah. Kito tak tahulah. Nanti tengok akhirat esok, buleh tengok Tuhe. Wujuhun yawma'idzin nadirah ila rabbiha nadirah. Buleh tengok akhirat esok. Buke tak leh tengok dok. Ha, tu sakut paut nge zat Tuhe. Daripado sekiro-kiro bare yang wajib baginyo, sakut paut denge zat Tuhe sakni tu. Maknonyo, bare hok wajib baginyo, bagi Allah ni bare hok wajib. Bare hok wajib ni, iaitu sifat-sifat Allah lah. Supo kito ni, sifat Tuhe ni amat banyok. Ado hok demo duk tuduh. Duk tuduh kato, puok kito Ahlus Sunnah wal Jamaah ni, pege Tuhe ni ado tujuh sifat atau 20 sifat, demo kato sifat 50, sifat 40. Deh wak menyanyi main, panggil istifzazi. Deh wak menyanyi main gitu. Sebenarnyo, piyo gi duk pege kato Tuhe ado sifat tujuh sajo atau ado 20. Sifat Tuhe ni amat banyok. Neh. Sifat Tuhe ni amat banyok. Semuo sifat kesempurnae bagi Allah, semuo tu ado belako. Sifat sempurno. Dan Tuhe sebut supo namo dale Asmaul Husna 99 tu di antaro sifat Tuhe dah tu. Ha, tu. Oh, namo 99. الله لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير العليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم. Sapa akhir 99 semuo tu sifat-sifat Tuhe belako, semuo kito wajib iktikad. Namo-namo Tuhe tu namo sifat, apo panggil, namo hok buke sifat Allah yo. Hok tu namo zat. Namo Tuhe ni ado duo. Namo bagi zat dan namo sifat dan namo zat. Namo zat ni deh, supo denge gelah ni. Gelah ni kito panggil gelah. Gelah ni ore panggil namo zat gelah. Namo zat, namo nok bagi kaco ni lah. Tapi gelah ni dok, gelah yang ceroh, putih, kelik. Ha, tu namo sifat apo ni? Ha, kelik. Ado tando namo masjid misal. Mako bagi namo sifat lah. Supo Tuhe ke? Kalu kato Allah tu namo zat Tuhe. Kato Ar-Rahman ni makno Tuhe yang Rahman, pemurah, Maha Pemurah, Ar-Rahim, Maha Pengasih, Al-Malik makno hok yang memerintah, rajo, pemerintah, Al-Quddus, Maha Suci, yo gitu. Hok tu namo Tuhe. Deh. Ha, tu. Sebab tu sifat Tuhe ni ado berapo? Amat banyok. Hok wajib kito ngaji ni berapo? Nah, 20 sifat. Ha, keno wajib ngaji 20 sifat yo. Wajib kito ngaji 20 sifat. Kerano bilo ngaji hok 20 sifat ni, yo masuk lebih hok lain. Deh. Ulamo Syekh Said Ramadan Al-Buti, sore alim besar ore Suria, tuai kitab Kubral Yaqiniyat Al-Kauniyah. Dio kato sebab hok lain tu masuk duk bawoh tu, supo sebut kodrat. Namo Tuhe Al-Qahhar. Al-Qahhar saat itu makno hok yang menggagahi. Makno kato duk bawoh makno kodrat, makno kuaso, gagah, menggagahi, menguasai, duk bawoh tu jugo. Buleh pehe daripado tu doh. Deh. Ha, Al-Jabbar, Jabarut, Jabarut ni. Nah. Hok buleh kuaso nok wak gapo pun buleh. Mako duk bawoh kodrat tu jugo nyo. Sebab tu semuo sifat-sifat tu deh bagi tujuh sifat ni, kodrat, iradat, ilmu, hayat, sama', basar, kalam, hok tujuh sifat ma'ani ni, ore panggil sifat hok banyok ke dio ni syumuli, dio masuk hok lain bawoh. Neh, lepah tu kito nok ngaji nok jadi ภาพรวม, mugo sifat Tuhe banyok, masuk bawoh tu. Yang keduo pulo, hok tujuh sifat ni panggil sifat hok kito nok tahu selalu. Kerano pado manusio ni, tujuh sifat ni yo ado pado kito. Namo lah. Supo kito ado kodrat, ado iradat, ado ilmu, ado hayat, ado sama', ado basar, ado kalam. Jadi, ado pado kito, bilo ado pado kito, biaso gak kito ni bilo ore sebut Tuhe gak, nok tahu kato Tuhe ni dengar ke dok, kecek ke dok. Yo lagu tu. Neh. Sebab tu Nabi Ibrahim, ketiko Rajo Namrud tanyo, dio kato, "فاسألوهم إن كانوا ينطقون." Suruh tanyo berhalo besar tu. Duk sakuk kapok atah telingo. Kito tanyo tu kalu buleh kecek ke. Kerano gapo? Kerano kalu jadi Tuhe sungguh mesti buleh kecek. Jadi buku kecek ni, kito ado, bilo kito ado, mesti kito nok tahu kato Tuhe buleh kecek, tok buleh kecek. Sebab tu ulamo kato keno ngaji wajib tu. Neh. Ha, tu. Lepah tu, supo denge ore panggil sifat salbiyah. Qidam baqa, mukhalafatuhu ta'ala hawadis, qiyamuhu ta'ala binafsih. Wahdaniyah. Sifat salbiyah ni, sifat hok nok menolok bare tak layok denge Tuhe. Bilo ngaji limo sifat ni, buleh kito buak wi kito sakni tu yakin dan kito iktikad Tuhe cuci. Deh, tak serupo denge makhluk sungguh. Dan buleh kito iktikad yo serupo denge Wahabi. Bilo tak dok ngaji limo sifat ni, mako deh, pege Tuhe ado tubuh, ado gawe, dio kato doh. Pah kito ngaji limo sifat ni untuk nok menolok, nok wi cuci sungguh akidoh kito daripado bendo-bendo hok keliru, bendo-bendo hok beraso nok wi serupo Tuhe denge makhluk. Tak dok. Sebab qidam tu sedio. Semuo bendo baru ni, baru ado. Baqa kekal, semuo bendo baru mati. Dan mukhalafatuhu ta'ala hawadis, Tuhe tak serupo denge makhluk. Sebab Tuhe sebut laisa kamitslihi syai'un wa huwas basir. Tuhe buke jirim, buke jirim, buke. Jadi, nah, dan Tuhe sakni qiyamuhu ta'ala binafsih. Makno Tuhe tak dok ambik พื้นที่ ขอบเขต kawase, besa kecik. Kerano Tuhe buke jirim arok. Nah, Tuhe tak ambik bendo tu. Ha, tu. Dan Tuhe so, so pado zat, so pado sifat. Deh, makno tak serupo sapo-sapo. Bilo pege ado limo sifat, sifat salbiyah, wak wi kito pege iktikad cuci sungguh. Ha, lagu tu lah. Dan sifat nafsiyah, sifat wujud, takut ngeno keno ngaji sifat wujud. Kerano sifat wujud ni, kito nok pege kato Tuhe ado zat. Zat Tuhe tak serupo kito. Kerano, nah, buleh jadi ore kato, kalu buke jirim arok, tak dok ngah. Hok tu kito kato. Kito kato. Yo ore ni sayo nok royak. Deh. Alam hok kito dok do ni. Alam hok kito dok do ni. Alam hok kito dok ni panggil alam, dio ado duo. Pertamonyo alam mahsus. Alam mahsus ni hok kito buleh dapat denge paca indera yang limo. Maknonyo, buleh napok nge mato, buleh denga nge telingo, buleh raso nge muluk, neh, buleh bau nge hidung, buleh setuh nge tange. Ore panggil hok paca indera, paca indera. Maknonyo buleh raso. Hok tu ore panggil alam syahadah. Alam hok buleh tengok. Yo ado alam ghaib. Alam ghaib ni banyok. Deh, kito ni alam syahadah. Alam ghaib ni supo nge jin, malaikat kito tak napok. Pah kito percayo kok mano? Ha, kito nok tanyo demo. Roh kito tak napok, kito percayo. Deh. Kito percayo dok lah ni? Api, api kito tak napok. Lah ni nok oyak. Supo terosak. Kereto kito ni, kereto deh. Yo buleh cat tok gitu yo. Api tak masuk lube mano. Tok letak gitu. Nok oyak tu dunio satu hari ni komplek. Komplek. Pah tu ado alam khayal. Alam hok kito tak napok. Supo kato lah ni tu, ore nok oyak. Yo ado supo denge dale บริษัท Facebook ni. Ado บริษัท Metaverse. Metaverse ni Facebook lah. Metaverse ni makno mano? Yo kito tengok gamba lah ni deh. Dale Facebook ni kito tengok le internet ni, website tu tengok gamba, tengok gapo mace-mace lagi deh. Gamba tu tokse buleh tengok doh. Paka masuk le otok. Maknonyo dio paka pak ni, paka cuming. Pah tu buleh gi masuk dale. Masuk dale tu kito napok. Kalu Tok Ime paka jugok buleh gi jupo Tok Ime samo dale ale khayal yo. Tapi napok tu sungguh buleh kecek. Lah ni kito duk nulih, buleh jadi demo tak pehe, tapi sikik gi, budok-budok sikik gi lagu tu. Buleh gi jupo. Pah tu dale tu pulok. Lah ni yo ado website tu, pah tu sikik gi tu yo nok wak wi jadi supo denge website ni buleh masuk dale tu ado bana, ado gapo, pi khayal lah tu leh. Ni, ni. Pah kalu kito kato supo denge kito ni mati duk dale kubur ke. Demo tak nok azab kubur ke mano kito tengok azab kubur. Azab kubur sakni tu. Napok mayat tu supo tulo. Pah lagu mano? Ni, supo denge ore hok masuk dale, supo kito dok oyak ni, metaverse ni, masuk dale internet tu. Lepah tu yo wak kartun tubuh kito, masuk dale buleh jupo nge ore dale tu. Kalu ore gode pun kejut pun tu, supo ngiga tu. Azab jugok nyo. Neh, wallahu a'lam. Pah ado berapo jenih lagi, buleh demo tak payoh, tapi tak apo, kito nok oyak sikit-sikit. Pah ado berapo jenih lagi tak tahulah. Bendo hok ke sini. Neh, maknonyo bendo hok kito tak khoya. Pah kito malaikat, jin, syaitan, yo kito tak napok. Yo duk dale alam hok tak napok, alam ghaib yo. Ha, tu. Tapi yo ado zat yo, tubuh yo ado. Ado napok. Ha, tu sabit tu kato bendo ni ni. Nah, wallahu a'lam. Pah hok Tuhe tak supo ngapo? Tak supo denge jin, tak supo denge syaitan, tak apo ni, tak supo denge makhluk-makhluk. Semuo tak supo belako. Nah, pah lagu mano? Nok tahu mano kito ni? Suruh Tuhe, mugo Tuhe royak. Kato Tuhe tak supo, laisa kamitslihi syai' wa huwas samiul basir. Sudoh habih cerito lah tu. Kito seroh Tuhe. Tu maknonyo, bare yang wajib baginyo dan bare yang mustahil atahnyo. Nah, supo kito ngaji. Demo ngaji sifat ma'ani, sifat ma'ani tujuh sifat maknawiyah. Kaunuhu qadiran, kaunuhu muridan, kaunuhu aliman, kaunuhu hayyan, kaunuhu sami'an basiran mutakalliman. Nah, ngaji apo kaunuhu? Keadae Tuhe tu kuaso. Hok ni ni ngaji sifat maknawiyah ni ulamo kato wajib ngaji jugo sebab apo? Keadae Tuhe ni kuaso, maknonyo keadae Tuhe kuaso selamo-lamo dan kekal. Maknonyo Tuhe kuaso sokmo supo tu yo. Sedio kalo lagi tak dok biaso kato letih, tak biaso, wala ya'uduhu hifdhuhuma. Tuhe tak letih, tak penat. Neh. Dan Tuhe kuaso ni sedio kalo dan kekal Allah Subhanahu wa Taala dale keadae kuaso. Tak supo kito. Kito ni dulu tak rok, baru ragoh, lepah tu tak rok pulok. Allahul ladzi khalaqakum min dha'fin, thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwah, thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa syaibah. Yakhluqullahu, apo ni? Nah, Tuhe jadike kamu pado lemoh, lepah tu gagoh, lepah tu gagoh, lepah tu lemoh, tuo. Tapi Tuhe dok supo tu lah tu. Ha, tu kaedah ngaji kaunuhu qadiran tu. Nok royak tu Tuhe kuaso tu sedio kalo, keadae Tuhe tu kuaso sokmo. Kalu kato kaunuhu mutakalliman, keadae Tuhe sakni berkato-kato. Makno tak biaso kato ado supo kito dulu tak leh kecek, ke budak-budak. Lepah tu baru belajar buleh kecek. Tuhe mutakalliman berkato-kato, maksudnyo tak dok maso, satu maso hok kato Tuhe sakni tu bisu ke apo, tak dok. Tuhe buleh kecek sokmo. Nah, kekal dale keadae mutakalliman. Lagu tu lah. Dan barang yang mustahil atasnyo. Barang yang mustahil atas Tuhe. Nah, gapo kato? Iaitu ado ko lawe tak dok, tak dok Tuhe tu mustahil. Sebab gapo? Sebab dalil nok oyak dah. Dalil kato ado Tuhe ni. Nah, dalil kato tak dok Tuhe ni lebih payoh. Bahke gi cari dalil kato tak dok Tuhe ni, tak temu dalil, tak dok dalil. Kalu ore kato tak dok Tuhe, dalil mano? Kalu kato dalil tak napok. Kalu dalil kato tak napok, roh kito tak napok, pi kito percayo. Makno kato, bare hok kito tak napok, tak leh wak kiro. Tak leh kato mak buke erti kato bare tak napok ni tak dok. Deh. Tu. Bare tak dok, bare tak napok buke erti kato tak dok. Yo tengok tu pulok. Sebab tu, nah, Tuhe sakni tu Allah Subhanahu Wa Taala tu ado. Dalil kato ado tu lipoh. Banyok dalil Allah. Nah, dale surah Yasin banyok kali Tuhe sebut. Nah. Awalam yarau anna khalaqna lahum mimma, apo ni, mimma amilat aidina an'aman fahum laha malikun. Wa dzallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha ya'kulun. ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. Tuhe sebut banyok. Tok tengok ko? مما عملت أيدينا, bagi hok kami buat, Tuhe kato. Neh. Nate ternok lemu, kuba sebut Tuhe. Mako tibo-tibo kito buleh milik itu. Neh, banyok Tuhe sebut. Di antaro ayat-ayat Allah Subhanahu wa Taala. Dalil-dalil Tuhe. Neh. Ha, tu banyok Tuhe sebut. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. Manusio tok tengok ke manusio asal pado air mani, mako tibo-tibo jadi bekeng baloh pulok ko mano? Ha, itu ayat tando kato Tuhe buat belako tu. Ha. Dan mustahil kide, erti sedio, baqa erti kekal. Deh, lawe baru, lawe binaso, lawe serupo, semuo tu bendo mustahil di atah Allah Subhanahu Wa Taala. Kudrat. Deh. Lawe denge lemoh. Deh, mako lemoh tu mustahil di atah Allah. Ha, gitu. Dan barang yang harus baginyo, barang harus bagi Tuhe. Ha, barang hok sifat harus, barang harus. Tuhe nok buat, tok soh buat. Buleh belako di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan pada segala rasul. Nah, maknonyo, barang hok wajib bagi rasul, barang hok mustahil bagi rasul, barang harus bagi rasul. Jiwo. Dan pada segala barang yang datangkan dia oleh rasul, seperti hari kiamat dan lain-lainnya. Dan semuo tu ore panggil bare hok yang, deh. Ha, semuo saat itu, ha, bercaro ilmu tauhid belako saat itu, hari kiamat, hari gapo semuo kito dok sebut saat ni lah. Ha, banyok sajolah. Deh. Ha, iaitu dekat seje apo doh. Allahu a'lam. Ado apo? Tanyo. Dak apo, baco doa. Dak doh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك أن ترزقنا علوما نافعة وأرزاقا واسعة وأعمالا صالحة مقبولة وسعادة الدارين وحسن الخاتمة وأنت خير الرازقين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.